Bore da bawb a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Rwy'n gobeithio'ch bod chi a phawb yn y teulu yn iach ac yn ddiogel, ac rwy'n erfyn arnoch chi gyd i barhau i ddilyn y reolau ac i aros gartref fel bod pawb yn saff. Rwy'n gwybod eich bod chi wedi bod yn cysylltu gyda'ch athrawon ac yn gwneud eich gwaith ysgol dros y dyddiau diwethaf, ac rydym ni gyd yn hapus iawn ac yn falch iawn o'ch holl ymdrechion a'r gwaith rydych chi wedi llwyddo gwneud. Wrth i chi ddarllen y dyfyniad sydd ar y sgrin, rwyf am i chi feddwl am yr holl newidiadau sydd wedi bod yn eich bywydau dros y misoedd diwethaf, ac rwyf am i chi wybod ein bod ni gyd yn browd iawn ohonoch chi ac rydych chi wedi gwneud yn wych, dan amgylchiadau anodd iawn. Mae'r geiriau yn y dyfyniad gan Maya Angelou. Roedd hi'n fenyw dylanwadol iawn o Unol Daleithiau America. Glywais amdani'n gyntaf pan roeddwn i'n astudio hawliau sifil yn gwneud fy ngwaith cwrs hanes tygau. Beth am i chi gwneud ychydig o ymchwil arni? Mae ei barddoniaeth hi hefyd yn hyfryd iawn. Dymuniadau gorau i chi ar gyfer yr wythnos hon ac fe wna'i gysylltu eto gyda chi wythnos nesaf. Cadwch yn saff bawb.